Jotono khulumka ani channel o angkai tomungno norok ani channel o subscribe khalai ko angka subscribe khalai ready ang ketal job advertisement tei online information related video sanamo angka faidi tini kaisa ketal job advertisement alenai omo reject kha Khowai Municipal Counseling Khowai Tripura ni bwkhak tei advertisement rijak kha 2 tarik 5 March 2022 o angkai o jaga o talangjaknai naidi SBM Expart angkai video no paithak jorati nai tongdi kaham ka saimana bagui angkai oro rijak khanai di norok post office tei hayake aro thangui pano rimano chairperson Khowai Municipal Counseling o jaga o naidi je resident permanent ni Tripura o tongnai borok simi apply khalai manai omo naidi purely contractual basic singnai 11 months ni bagui angkai je candidate interested tongnai apply khalai naidi o jaga o naidi SBM Expart oro post to kaisa no tongo obo unreserved ni bagui angkai per month 20,000 khalai rijaknai minimum qualification angkai degree diploma in computer engineering civil engineering MSc MCA khlaijak tongna nangnai tei 2 years experience tongna nangnai software rogo angkai oro sajaka interview ongnai 25 tarik o 11:30 ni simi haipeno oro sajaka naidi date of interview ulo extend phanongui mano tomungno candidate application rok bangkha angkai hingke norok post office tei phano hori mano thangui panrui mano chairperson Khowai Municipal Counseling oro thangui angkai o jaga o age limit hingke 40 general no rijakha tei 45 hingke sini ST SC rok no angkai tam documents nangnai naidi ang ani description o bo PDF no ririnai angkai tomungno norok apply khlaina muchung tongkha angkai apply khlai di oro kaisa unreserved post tongo oro sini borok rok bo apply khlai mano angkai norok tabuk phano ani channel no subscribe khlaiya ko angkai subscribe khlai ready ang omo haino ketal job advertisement tei online information related video sanamo hingke norok ani video no chajaka share khlai di tini bagui amsung nong situng jotono no hambai।